E te iwi kua puta te whakatau a te Kōti Pīra e pā ana ki te panatanga o Tony Waho i te Rūnanga Kōhanga Reo o te motu. Mō te roanga ake o ngā whakamārama me whakawhiti atu tātou ki tō tātou tangata, ki a Heta Gardiner kei Te Whanganui-ā-Tara e tatari mārire mai ana. Heta, he aha te whakatau? Scotty Kua panaia te whakahau a Tony Waho e tēnei kōti, e te Kōti Pīra. Ko te whakahau a ngā kaiwhakawā, kāore he kiko tā tērā whakahau ōna, kia whakahokia wawetia ia ki te Poari o Te Kōhanga Reo nā tō rātou pana nanakia i a ia. I panaia a Tony Waho nā tana whāngai i wētahi kōrero muna o te Poari ki wētahi minita o te kāwanatanga. Ā, ko te whakatau o te kōhanga reo nā āna mahi i kawe pirau i a rātou ki te mura o te ahi, ā, i te otinga mai o tētahi hui i te Hereturikōkā i tēnei tau, i whakahau rātou me panaia a Tony Waho. Ā, i kawe ia i te kaupapa nei ki te Kōti Teitei, ēngari, auare ake, i kawe hoki ia i te kaupapa nei ki konei, ki te Kōti Pīra, ēngari katahi anō tātou ka kite i ngā hua o taua whakatau. Nō reira, pēhea ngā whakaaro o Te Kōhanga Reo, o Tony Waho anō hoki, ki tēnei whakatau? Scotty, Katahi anō mātou ka kōrero ki a Derek Fox, te waha kōrero o Te Kōhanga Reo, ā, koinei tāna ki a mātou. Koinā te tuawhitu o ngā whakamātautautanga o Te Kōhanga Reo. Nā, kua puta mai te kōrero i tika te mahi a Te Kōhanga Reo. He aha ai kei te, kei te kōrero tonu ētahi o koutou kei ngā pouaka whakaata, kei whea rānei e mahi ana, ki te hamahama i te kōhanga reo? Nō reira, i rongo tātou i te wairua hōhā, i te wairua kawa ki roto i a Derek Fox, ki te hanga nei kei te hia noa te kōhanga reo ki te whakamoe i tēnei kaupapa, kia peia ia ki rahaki. Ā, ki te taha o Tauni Waho i torotoro atu mātou ki a ia, i torotoro atu hoki ki tana rōia, engari kāore tahi rāua i hiahia i wātea rānei ki te kōrero ki a mātou i te rā nei. Engari kāore e kore e hanga taumaha ana rāua i te rā nei, nā te hua o tēnei hinganga. Heta, he aha ngā kōrero a ngā kaiwhakawā e pā ana ki tā Tony Waho pana i te upoko takirua o Te Rūnanga arā i a Tina Olsen Rātana? Scotty, e toru nga kaiwhakawā i whakahau kia peia tēnei kaupapa ki rahaki, engari he tokorua o te tokotoru rā i whakahau kāore rātou i taea te whakahau ā mārō nei i kāore he kiko tā ngā kōrero a Tony Waho. Engari āpiti atu ki tērā kāore hoki rātou i taea te whakahau ā mārō nei i hara te kōhanga reo, i mahi nanakia rānei rātou ki te pana I a Tony Waho, Scotty. Nō reira, me aha a Tony Waho ināianei? Heta, he aha te huarahi kei mua i a ia? Scotty, ko te whakahau a te Kōti Teitei kia kaua me whakahokia wawetia a Tony Waho ki te poari o te kōhanga reo. Engari, kāore rātou i whakatau mena rānei i mahi nanakia tērā poari. Nō reira, kei reira te oranga mōna, ka hoki atu ki te Kōti Teitei, pakanga i tēnei pakanga ki reira. Engari, kei te mōhio katoa tātou i ngā taumahatanga o te kawe i ngā kaupapa ki te kōti. He mahi taumaha mō te pūkoro, ā, i tēnei wā, kāore anō kia tau, mēnā rānei ka whai a Tony Waho i tērā ara. Ā, ki te taha o te kōhanga reo, ko tēnei tau, te tau 2014, he tau taumaha mō te kōhanga reo Scotty, nō reira, kāore e kore, ko tā rātou hiahia kia huri te tau, ka huri hoki te pāhekeheke o te rere o te waka. Koia kei a koe Heta, tēnā koe i ēnā whakamārama āu.